Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego grudniowego poranka i okno twojej izby jest zamarznięte tak grubo, że nie widać przez nie nic, tylko matowa, niebieska ściana lodu. Na zewnątrz śnieg zasypał drogę po dach stodoły. Najbliższe miasto jest o 2 dni drogi. Twoje zapasy zaczynają się kurczyć. I wiesz, że wiosna przyjdzie najwcześniej za 4 miesiące. Tak wyglądała zima na polskiej wsi przez setki lat. Zanim zagłębimy się w ten zapomniany świat, krótka chwila. Większość z Was ogląda ten materiał na telewizorze, co sprawia, że subskrypcja i podzielenie się tym filmem z bliskimi jest łatwo pominąć. Jeśli te opowieści o prawdziwym życiu zwykłych ludzi dają Wam coś wartościowego, proszę, zasubskrybujcie ten kanał i podzielcie się tym filmem. Każde udostępnienie pomaga dotrzeć do kolejnych osób, które też chciałyby usłyszeć te zapomniane historie. Dziś wrócimy do polskiej wsi takiej, jaka istniała przez wieki. Do świata drewnianych chat, gliniastych pieców, cepi uderzających o klepisko stodoły i długich zimowych nocy, podczas których życie toczyło się powoli, z trudem, ale też z niezwykłą intensywnością, którą trudno nam dziś sobie wyobrazić. Polska zima nie jest i nie była czymś łagodnym. W drugiej połowie XIX wieku, a w poprzednich stuleciach tym bardziej, mrozy były znacznie surowsze niż te, do których przyzwyczaił nas dzisiejszy klimat. Pamiętnikarz chłopski Jan Słomka, urodzony w 1842 roku w podkarpackim Dzikowie, wspominał lata swojej młodości z charakterystyczną powściągliwością człowieka, który przeżył wiele. Drogi bywały tak zasypane śniegiem, że przejazd był zupełnie niemożliwy. Używano wyłącznie sań, bo wozy nie miały szans. Mrozy były tak duże, że okna przez całą zimę pozostawały okute lodem. Ptaki padały z zimna. Dzikie zwierzęta, wilki, lisy, zające cisnęły się do zabudowań wiejskich w desperackiej próbie przeżycia. Wyobraź sobie teraz wieś rzędową na Mazowszu, taką jak te zachowane dziś w Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu. Kilkanaście zagród ustawionych wzdłuż jednej drogi. Drewniane chałupy z nisko opadającymi strzechami, małymi okienkami i grubymi glinianymi ścianami. Z jednej strony zagrody mieszkalna izba, z drugiej stodoła, obora, spichlerz. Całość otoczona płotem z żerdzi lub wikliny, a dookoła pola, łąki i las. W lecie ta wieś tętniła ruchem, głosami, pracą. Zimą cichła, przypruszona śniegiem, przykryta szarym niebem, wyglądała jak zamarznięty świat, który czeka na swoje przebudzenie. Ale to cisza zewnętrzna, bo wewnątrz tych małych, pozornie nieruchomych chat trwało intensywne życie, o którym prawie się nie mówi. Zanim zima w ogóle zdążyła nadejść, każde doświadczone gospodarstwo musiało przejść przez coś, co można by nazwać zimowym rytuałem przygotowania. Nie był to rytuał spektakularny. Żadnych ceremonii, żadnych świąt z tej okazji. Było to po prostu mozolne, wielotygodniowe działanie, od którego zależało przeżycie całej rodziny. Pierwszym zadaniem było gacenie chałupy. Oskar Kolberg, ojciec polskiej etnografii, który przez połowę XIX wieku jeździł od wsi do wsi i skrupulatnie zapisywał wszystko, co widział i słyszał, opisał tę praktykę z precyzją człowieka, któremu zależy na każdym szczególe. Wzdłuż ściany chałupy, zwłaszcza od strony północnej, gdzie słońce nie zaglądało nigdy, wbijano w ziemię tyki. Między tyki a ścianę upychano wszystko, co mogło zatrzymać mróz. Suchy pesz, liście, drobne gałązki, słomę. Wiosną ten sam materiał stawał się opałem. Na strychach wysypywano grubą warstwę suchych liści, które pełniły rolę dzisiejszej wełny mineralnej. Zatrzymywały resztki ciepła uciekającego przez dach. Nie był to system doskonały. Daleko mu było do doskonałości. Ale stanowił różnicę między śmiercią a przeżyciem. Bo przecież w środku tych chat nie było ciepło w takim sensie, w jakim rozumiemy to dziś. Seweryn Udziela, który pod koniec XIX wieku badał lud powiatu ropczyckiego w Galicji, opisał to z niemal chirurgiczną precyzją. Rano, gdy gospodyni rozpalała ogień na nalepie, szerokim płaskim palenisku przed piecem,
Cały dym szedł właśnie przez szeroki otwór komina, ciągnąc za sobą całe ciepło izby. Komin zatykano dopiero po ugotowaniu, ale do tego czasu przez chatę przewijał się mroźny przeciąg. I tak codziennie, od nowa. Jeśli był to naprawdę siarczysty mróz, ogień na nalepie nie wystarczał. Trzeba było palić w samym piecu przez blisko 2 godziny, zanim izba zrobiła się jako tako znośna. Zdarzało się, że rano temperatura we wnętrzu chaty spadała poniżej zera. Woda w naczyniach zamarzała. Jeden z gospodarzy z tamtego okresu opisał to wprost. Pewnego wieczoru zdjął z nóg oblodzone trepy i zostawił je przy progu. Rano śnieg na cholewkach był nadal twardy i nienaruszony, bo po prostu nie było w izbie wystarczająco ciepło, żeby stopił się przez noc. To była rzeczywistość, w której żyli miliony Polaków przez całe stulecia. Ale nawet w tej rzeczywistości zima miała coś, czego nie miało lato. Coś, co było w pewnym sensie bezcenne. Miała czas. Przez resztę roku życie chłopa podporządkowane było ziemi. Od świtu do zmroku, od marca do listopada, praca w polu nie czekała na nikogo. Siew, orka, pielenie, żniwa, wykopki, omłoty. Każda godzina była wypełniona po brzegi obowiązkami, które nie mogły poczekać do jutra. Zimą pole odpoczywało. I chłop w pewnym sensie też odpoczywał. Choć słowo odpoczynek ma tutaj zupełnie inne znaczenie niż to, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. Bo zima to nie był czas bezczynności. To był czas innej pracy. Gdybyś wszedł pewnego grudniowego poranka do izby w takiej mazowieckiej chacie, do tej, którą można dziś zobaczyć w skansenie w Sierpcu, z jej niskim pułapem, małym okienkiem i glinianym klepisko, zobaczyłbyś przede wszystkim kołowrotek. Przy nim siedziała gospodyni, jeśli tylko skończyła już oporządzanie bydła i ugotowała ranną strawę. Kołowrotek to był rdzeń zimowego życia kobiet. Przez całe miesiące, od listopada do marca, przędły len i wełnę. Przędzione nitki powstawały na przyszłe płótna, na bieliznę, na ubrania, na pościel. Nic się nie marnowało. Każda godzina przy kołowrotku to był przyszły metr tkaniny. A tkanina to było wszystko, bo kupno materiału na targu było wydatkiem, na który rzadko kogo było stać. Do przędzenia dochodziło darcie pierza. To zajęcie, które dziś brzmi jak coś bajecznego i poetyckiego. W rzeczywistości było mozolne, wielogodzinne i kurzyło tak, że po skończeniu całą izbę pokrywała biała chmurka puchowych drobinek. Kobiety siadały razem, często kilka gospodyń z sąsiednich zagród, każda ze swoją kupą pierza i darto, oddzielając twardy kądziorek od miękkiego puchu. Puch szedł na kołdry i poduszki, kądziorek na tańsze wypełnienia. To była jednocześnie praca i spotkanie towarzyskie, bo przy darciu pierza rozmawiało się, śpiewało, a niekiedy opowiadało też rzeczy, których nie wypadało mówić przy mężczyznach. Kobiety zimą łuskały też groch i fasolę. Tę zebraną jesienią, suszoną w wiązkach pod strzechą. Szyły i naprawiały odzież. Robiły na drutach wełniane skarpety i rękawice. I gotowały. Prostą, ciężką straż. Taką jak kiszona kapusta z grochem. Zupa z kiszonych buraków. Ziemniaki gotowane i smażone. Kasza z tłuszczem. Barszcz. Jadano skromnie i monotonnie. A od słomki wiemy, że w zimowych miesiącach obiad i śniadanie gotowano razem. A następnie przy wolnym ogniu potrawy dochodziły powoli przez resztę dnia, żeby raz rozpalony opał nie poszedł na marne. Mężczyźni mieli swoje zimowe obowiązki, ale inne. Pierwsze i najważniejsze to młócenie zboża. Przez całe lato zboże było zbierane i zwożone do stodół, ale na omłoty brakowało czasu. Zima była porą, kiedy wchodzono do stodoły z cepami i pracowało się systematycznie, dzień po dniu. Jan Świętek, chłopski syn z Małopolski, opisał tę pracę z dokładnością, która robi wrażenie. Kopy zboża ułożone na boisku, cepy uderzające rytmicznie, mężczyźni stojący naprzeciwko siebie jak ludzkie maszyny. W lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Przez całe godziny. Snopy przewracano, rozwiązywano, rozciągano, uderzano znowu, aż nie wypadało z kłosów ani jedno ziarno. Wtedy słomę wiązano na nowo.
Ziarno zbierano z klepiska, przesiewano, odkładano. To był mróz w stodole, bo stodoły nie ogrzewano. Ale Słomka zapamiętał coś nieoczekiwanego. W czasie naprawdę siarczystego mrozu zboże łuszczyło się łatwiej, bo mróz kruszył połączenia między ziarnem a łupinami, więc nawet mróz miał tu swoje zastosowanie. Poza młóceniem mężczyźni naprawiali narzędzia. Łopaty, grabie, kosy wymagały konserwacji po letnim sezonie. Robiono nowe miotły, koszyki z wikliny, trepy ze słomy i drewna. Reperowano uprzęże końskie, naprawiano siodła, lutowano beczki. A jeśli ktoś miał do czynienia z lasem, zarówno własnym jak i dworskim, zima była porą wyrębu. W dawnych wiekach drewno ścinano właśnie teraz, kiedy ziemia była zamarznięta i sanki mogły wjechać nawet w gąszcz, bo po błotnych ścieżkach z maja czy października żaden wóz by nie przejechał. W lasach dworskich chałupnicy, ci najbiedniejsi, którzy mieli chatę, ale nie mieli własnej ziemi, mogli zbierać chrust. Zimą pozwalano im nawet na grubsze gałęzie. W zamian oczywiście trzeba było to odpracować, ale przynajmniej był opał. Jednak to, co najbardziej odróżnia zimowe życie dawnej polskiej wsi od reszty roku, to nie praca, to wspólnota. Latem każdy pracował w swoim polu, jesienią przy swoich zbiorach, wiosną przy swoim sianiu. Zimą zbliżano się do siebie. Izby stawały się ciasne i ciepłe, a ciasność przestawała być wadą, bo chałupa z kilkoma rodzinami siedzącymi razem przy ogniu robiła się cieplej i weselej niż chałupa z jedną rodziną przy ledwo tlącym się piecu. Tak narodziły się wieczornice. I trudno o piękniejszy przykład tego, jak z biedy i konieczności rodzi się coś, co trwa przez wieki. Wieczornice, bo Reymont opisał je w Chłopach tak sugestywnie, że czuć przez te stronice zapach dymu i wosku, słychać kołowrotek i głosy kobiet. Były zimowym zwyczajem zbierania się kilku kobiet razem w jednej izbie. Nie z lenistwa ani z próżności. Owszem, z biedy. Kilka kobiet przy jednym piecu to oszczędność opału. Kilka lamp albo świec razem to oszczędność tłuszczu i knotek. A jednocześnie przy kilku kołowrotkach robiło się w izbie ciepło od samego ruchu i od oddechu ludzkich ciał, co miało swoją realną wartość w środku mroźnej nocy. Przy tej okazji opowiadano. I to opowiadanie było może najważniejszym elementem zimowego życia. Czymś, czego nie można zmierzyć ani zważyć, ale co trzymało wspólnotę przy życiu równie skutecznie jak chleb. Starsi opowiadali o dawnych zimach, o tej tak wielkiej, że zaspy sięgały dachu kościelnej wieży. O tej, kiedy Wisła zamarzła tak grubo, że jeździły po niej wozy. O tej, gdy wilki weszły do wsi i porwały 2 owce spod samych drzwi obory. Te opowieści nie były rozrywką, były edukacją. Uczyły, jak przeżyć. Uczyły, czego się bać. Uczyły, że bywało gorzej i że się przeżyło. Opowiadano też inne rzeczy. Te, o których dziś mówi się z dystansem. O duchach i upiorach, bo zima na wsi była porą roku najsilniej związaną ze światem umarłych. Krótkie dni, długie noce, wyjące za oknem wiatry i mróz skrzypiący w belkach. To wszystko sprzyjało myśleniu o tym, co jest po drugiej stronie. Wierzono, że w Wigilię zwierzęta mówią ludzkim głosem, że dusze przodków wracają do domów na Boże Narodzenie, że z komina może wejść coś złego, jeśli nie ochroni się domu właściwymi gestami i słowami. Reymont opisał tę atmosferę w Chłopach z siłą, która do dziś robi wrażenie. Świat znagła poczerniał, cisza się uczyniła głucha, przygasły światłości. Wszystko jakby zdrętwiało. Lęk wionął po ziemi, mróz przenikał kości. To nie była literatura dla efektu. To był opis tego, co ludzie naprawdę czuli, gdy nagle zmieniała się pogoda. Gdy wiatr gasił ostatnie śniegowe blaski i noc opadała na wieś jak ciężka płachta. W takie wieczory opowieści stawały się czymś więcej niż rozrywką. Stawały się murem. Wspólnym murem zbudowanym ze słów, który oddzielał tych żywych od tego, co było na zewnątrz, w ciemności. Ale nie wszystkie zimowe wieczory toczyły się w takiej atmosferze. Bywały też wieczory głośniejsze, weselsze. Szczególnie, gdy do wieczornicy dołączali mężczyźni z sąsiedztwa.
Wtedy przychodził czas na inne opowieści. Żarty, plotki, śpiewy. W niektórych regionach Polski zimowe wieczory były porą, kiedy starsi uczyli młodszych. Mężczyzna z dziedziczonym kunsztem wyplatania koszy z wikliny albo strugania drewnianego sprzętu mógł przy okazji wieczornicy przekazać tę wiedzę sąsiadowi czy bratankowi. I w ten sposób wiedza przechodziła z pokolenia na pokolenie bez żadnej szkoły, bez żadnego podręcznika, tylko przez gest i przykład. W cieplejszym towarzystwie nie brakowało też muzyki. Gęśle, dudy, drumla, instrumenty proste, często zrobione własnoręcznie, potrafiły zmienić zwykłą izbę w coś zupełnie innego. Śpiewano kolędy, śpiewano pieśni, które nie miały nazwy i które istniały tylko dlatego, że ktoś je kiedyś ułożył przy podobnym ogniu, w podobnej zimie i przekazał dalej. Lecz zimowe życie polskiej wsi miało też swoje mroczniejsze oblicze, o którym trzeba powiedzieć wprost. Zima była porą chorób. Nie dlatego, że wirus dobrze się czuł w mrozie, ale dlatego, że zimą ludzie i zwierzęta żyli razem w zamkniętym, dusznym pomieszczeniu. Nie jest to żadna przenośnia ani uproszczenie. W wielu chatach, zwłaszcza tych najbiedniejszych, krowy i kozy zimowały dosłownie w tej samej izbie co rodzina. Senat etnografów opisywał to wielokrotnie. W czasie największych mrozów bydło wprowadzano do sieni albo do tak zwanej czarnej izby, czyli tej bez pieca, by przynajmniej nie zamarznęło. Ale w chatach najmniejszych i najuboższych izba i obora były jednym pomieszczeniem, przedzielonym najwyżej drewnianą przegrodą. Oddech krowy ogrzewał izbę. Smród krowy też tam był. I zarazki krowy też tam były. Gruźlica, tyfus, zapalenie płuc – to były zimowe żniwa. Lekarz był nieosiągalny. Apteka w mieście – zbyt daleko i zbyt droga. Znachorka ze wsi lub miejscowy pleban byli pierwszymi, do których szło się po pomoc. Wiedza znachorki, przekazywana z matki na córkę przez pokolenia, łączyła elementy, które dziś oceniamy różnie. Ziołolecznictwo, często naprawdę skuteczne, i zaklęcia, modlitwy, rytuały, które robiły swoje nie przez farmakologię, a przez coś równie ważnego dla chorego człowieka. Przez poczucie, że ktoś się nim zajmuje, że ktoś walczy. Zima była też porą, kiedy boleśnie dawało o sobie znać zróżnicowanie społeczne wsi. Gospodarz ze spornym gospodarstwem, z kilkoma morgami ziemi, końmi, krowami i pełnym spichlerzem, zimował inaczej niż komornik. Komornik to był człowiek bez własnej ziemi, bez własnego domu, mieszkający kątem u zamożniejszego sąsiada w zamian za pracę. Zimą dla komornika nie było zarobku. Pole spało, prace polowe ustały. I tacy ludzie siedzieli często bez jedzenia i bez opału, uzależnieni całkowicie od łaski tego, u kogo mieszkali. Drejmont van Chłopach pokazał to bez cukrowania. W zimie komornik jadał raz dziennie gorącą strawę i szedł spać głodny. A w naprawdę złych zimach nie jadał wcale. Ale to jeszcze nie był najgorszy moment roku. Najgorszy miał dopiero nadejść. Nazywał się przednówek. Przednówek. To słowo, które dla dzisiejszego człowieka prawie nic nie znaczy. Dla chłopa przez wieki znaczyło jedno – zagrożenie życia. Był to okres między końcem zimy a pierwszymi zbiorami. Zwykle od marca do lipca, choć w złych latach ciągnął się dłużej. Przez te miesiące zapasy zgromadzone jesienią powoli się kończyły. Najpierw znikało mięso, bo jesienią zabito świnie, ale tyle można było z niej zrobić i tyle długo wytrzymywało. Potem znikały ziemniaki, potem kapusta kiszona, potem groch. Historycy szacują, że w Galicji drugiej połowy XIX wieku, najbiedniejszym regionie ziem polskich, przednówek był corocznym katastrofą dla znacznej części wsi. Najbiedniejsze rodziny jadały wtedy lebiodę, roślinę, którą dziś znamy jako chwast. Gotowana lebioda, zwana też komosą białą, trzymała żołądek przy życiu, ale dawała mało kalorii i prawie nic z wartości odżywczych. W skrajnych przypadkach. A Stanisław Polaczek z powiatu chrzanowskiego zanotował to w epoce. Ludzie gotowali kaszę z niedojrzałego ziarna, mielili korę olchową na mąkę, pili polewkę z serwatki zamiast obiadu. W niektórych wschodnich powiatach Galicji
Jak zanotował poseł Sofron Witwicki, chłopi zbierali i jedli listki bukowe, gdy kończyło się wszystko inne. Żółwie? Tak. Kroniki etnograficzne wspominają nawet żółwie jako pożywienie w wyjątkowo głodnych latach we wschodnich częściach Galicji. To nie są zdarzenia ze starożytności ani z epoki barbarzyństwa. To działo się zaledwie 150 lat temu. Na tej samej ziemi, po której dzisiaj jedziemy autostradą z Krakowa do Rzeszowa. I właśnie dlatego zima, mimo całej swojej surowości, mimo mrozu i izolacji, była w pewnym sensie porą bezpieczniejszą. Bo przynajmniej stodoła była jeszcze pełna. Bo przynajmniej spichlerz jeszcze coś miał. Bo przynajmniej można było przez jakiś czas żyć z tego, co się zgromadziło latem i jesienią. Zima była ciężka, ale przednówek był cięższy. Dlatego właśnie chłopi pilnowali zapasów zimą jak oka w głowie. Wiedzieli, że im więcej zostanie do wiosny, tym łagodniejszy będzie przednówek. Jan Słomka opisywał, jak skrupulatnie przeliczano worki z żytem, jak mierzono poziom ziemniaków w piwnicy, jak ważono słoninę przed każdym tygodniem, nie z chciwości, ale z racjonalnej kalkulacji przeżycia. Wróćmy jednak do tego, co działo się w sercu zimy. Do tych długich tygodni od Bożego Narodzenia, do końca stycznia, kiedy mrozy były najostrzejsze, zaspy najwyższe, a wioski najbardziej odcięte od świata. W takich chwilach wieś kurczyła się do swoich granic w sposób niemal dosłowny. Drogi były nieprzejezdne. Nie saniami, nie piechotą, zwłaszcza po świeżej śnieżycy, kiedy zaspy sięgały ramion. Jan Słomka pisał, że w dawnych zimach używano wyłącznie sań, bo wozy nie mogły jeździć. A i sanie nie wszędzie dawały radę. Zdarzało się, że przez kilka dni, a niekiedy tygodni, wieś żyła wyłącznie własnym życiem. Bez kontaktu z sąsiednią wsią, bez targu, bez kościoła, bez poczty ani żadnego posłańca. Izolacja była absolutna. Dla ludzi, którzy żyli blisko siebie przez całe życie, którzy od pokoleń znali te same twarze i te same domy, ta izolacja miała dziwny, dwoisty charakter. Z jednej strony była więzieniem, z drugiej chroniła coś, co trudno nazwać inaczej niż spoistością. Kiedy nie można wyjechać, kiedy nie można uciec, kiedy wszystko, co istnieje, mieści się między płotem jednej zagrody a płotem sąsiedniej, uczyć się żyć ze sobą, uczyć się rozwiązywać spory, uczyć się przebaczać małostkowe kłótnie, bo do wiosny i tak będziecie sąsiadami. Ta izolacja miała też swoje głębsze konsekwencje społeczne. Wiedza nie rozchodziła się szybko. Informacja z odległego miasta docierała na wieś tygodniami, a zimą często wcale. Chłopi żyli więc w świecie, który zmieniał się bardzo wolno. To, czego nauczył ojciec, przekazywało się synowi bez żadnej korekty. Metoda siania, sposób naprawy pługa, przepis na leczenie chorej krowy. Wszystko to trwało niezmienione przez pokolenia, bo zima po zimie zamykała wieś na coraz innym poziomie, a wiosna przynosiła nie nowe idee, ale nowe nasiona do siania. Przełomem w tym zamkniętym kręgu stały się drogi, kiedy w drugiej połowie XIX wieku, najpierw w zaborze pruskim, potem stopniowo w rosyjskim i austriackim, zaczęto budować sieci dróg bitych, kiedy pojawiła się kolej, która nawet w zimie kursowała mniej więcej regularnie. Zima przestawała być absolutnym izolacją. Ale to był powolny proces. Jeszcze w latach 20. XX wieku na Polesiu, najuboższym regionie przedwojennej Polski, obserwatorzy z miast opisywali z przerażeniem, jak tamtejsze wsie funkcjonowały tak samo jak wsie opisane przez Kolberga 50 lat wcześniej. Izolacja zimowa nie była problemem, który rozwiązano jednym dekretem. Ale wróćmy do izby. Do tej zaparowanej, pachnącej dymem i krowim oddechem, ogrzanej ciałami ludzi i zwierząt izby, w której zima toczyła się we własnym rytmie. Bo zimowy rytm wsi to nie był rytm zegarka. Nie było godzin pracy i godzin odpoczynku w takim sensie jak dziś. Był rytm dnia i nocy. Rytm pieca, kiedy się pali i kiedy wystygł. Był rytm karmy dla bydła, rano i wieczorem. Był rytm niedzieli i rytm dorocznych świąt. Na Boże Narodzenie
A dawne Boże Narodzenie zaczynało się Wigilią i trwało aż do Święta Trzech Króli. Wieś żyła w sposób szczególny. Nie tylko dlatego, że to było święto religijne, lecz dlatego, że splatały się tu ze sobą dwie tradycje. Chrześcijańska i znacznie starsza. Słowiańska. Ta, która pamiętała czas, gdy przesilenie zimowe było nie tyle początkiem nowego roku, ile magicznym punktem, w którym czas stawał w miejscu, a świat żywych i świat umarłych dotykały się nawzajem. Wierzono, że w noc wigilijną duchy przodków wracają do domu. Dlatego zostawiano dla nich dodatkowe nakrycie przy stole. Dlatego, jak zanotował Kolberg z kilku regionów Polski, gospodyni delikatnie dmuchała na ławy i stołki przed siadaniem, by nie zranić żadnej duszy, która mogła tam spoczywać. Dlatego też po wieczerzy wigilijnej chłopi szli do obory z okruchami opłatka i karmili nimi bydło, bo wierzono, że w tę noc zwierzęta rozumieją ludzki język i mogą przemówić. Czy wierzono w to dosłownie? Zapewne różnie. Ale rytuał był ważniejszy niż wiara. Rytuał dawał poczucie ciągłości. Mówił, to, co robimy dzisiaj, robimy tak samo jak nasi ojcowie i dziadkowie. I tak samo zrobią nasze wnuki. W świecie, w którym tak wiele rzeczy nie dało się kontrolować. Zima, mróz, choroba, śmierć. Ta ciągłość była rodzajem bezpieczeństwa. Po świętach czas wracał do swojego zimowego biegu. Kobiety do kołowrotków, mężczyźni do stodół. Zimowe noce coraz krótsze od połowy stycznia. Choć jeszcze długo nie dało się tego zauważyć. Mróz, który niekiedy robił się jeszcze sroższym w lutym niż w grudniu. I wtedy przychodził moment, który wieś wyczekiwała z nadzieją zmieszaną z lękiem. Moment, kiedy słońce zaczynało być nieco wyżej. Kiedy z dachu kapało pierwszy raz po wielu tygodniach. Kiedy spod śniegu wyglądał na chwilę brunatny listek. Pierwsze oznaki roztopów, a za nimi cała dramaturgia przednówka, o której mówiliśmy wcześniej. Ale nie wyprzedzajmy wiosny, bo zima na polskiej wsi, ta zima, o której mówimy, trwała dopóki trwała i nikt jej nie mógł skrócić. Można ją było tylko przeżyć. Z determinacją, z kołowrotkiem, z cepem, z kawałkiem słoniny zaoszczędzonym od świniobicia. Z opowieścią przy ogniu, z pieśnią przy wieczornicy, ze wspólnotą sąsiadów, którzy siedzieli razem w jednej izbie, bo tak było cieplej, i którzy przez te długie miesiące uczyli się być rodziną, nie z krwi, ale z konieczności i z wyboru. Dziś, kiedy ogrzewanie włączamy jednym dotknięciem palca, kiedy sklep jest o 5 minut drogi samochodem i kiedy izolacja zimowa oznacza co najwyżej kilka dni bez internetu, trudno sobie wyobrazić, czym naprawdę była polska zima sprzed 100, 200 czy 300 lat. Ale ci ludzie żyli i przeżywali. I wiosną wychodzili z tych zamkniętych, dusznych izb na świeże powietrze z ulgą, która musi być czymś, czego my nie potrafimy już naprawdę doświadczyć. Ich narzędzia leżą dziś w gablotach skansenów, w Sierpcu, w Kolbuszowej, w Tokarni pod Kielcami, w Zubrzycy Górnej. Ich chaty stoją przeniesione belka po belce przez historyków i etnografów, którzy rozumieli, że to jest dokument, tak samo ważny jak każdy dokument papierowy. Ich opowieści przetrwały w zapiskach Kolberga, Glogera, Słomki, Baranowskiego. Ludzi, którzy mieli tę mądrość, żeby zapisywać to, czego inni nie uznawali za warte zapisania. Miliony polskich rodzin, których imiona nie przetrwały w żadnej kronice, przeszło przez setki takich zim. Każda rodzina ze swoją historią, ze swoim strachem i ze swoją nadzieją. Każda z tym samym rytmem. Mróz, kołowrotek, cep, opowieść przy ogniu i czekanie. Spokojne, cierpliwe, niezmordowane czekanie na wiosnę. To jest Polska, którą rzadko się opisuje. Polska zwykłych ludzi, którzy nie walczyli w żadnej wielkiej batalii i których imion nie nosi żadna ulica. A jednak to oni, ich cierpliwość, ich praca, ich wspólnota i ich opowieści przekazywane z ust do ust przez zimowe wieczory zbudowali fundament wszystkiego, co po nich przyszło. Następnym razem, gdy przyjdzie zima i zawieje śnieg,
Wyjrzyj przez okno i pomyśl o tych chatach z nisko opadającymi strzechami, o tych izbach, w których razem z ludźmi spały krowy, o tych kobietach przy kołowrotku i tych mężczyznach z cepami w dłoniach, i o tych opowieściach, które przez całą długą noc trzymały razem świat żywych. Bo zima zawsze miała swój koniec. I zawsze, po każdej zimie, przychodziła wiosna. Stary, zapomniany świat polskiej wsi skrywa jeszcze wiele historii, których nie opowiedzieliśmy. Za drzwiami tych drewnianych chałup czekają na swoje odkrycie zapomniane zawody, nieznane obrzędy i tradycje, które odcisnęły swój ślad w polskiej kulturze głębiej, niż ktokolwiek mógłby się spodziewać. Wrócimy do nich w kolejnym odcinku. Postaci ludzkie przywołane w tym filmie mają charakter zbiorowy. Reprezentują doświadczenia udokumentowane w źródłach etnograficznych i pamiętnikarskich. Nie są fikcyjnymi postaciami dramatycznymi. Opisy opierają się na zweryfikowanych świadectwach historycznych.